İdosil aleyhissalatu vesselam'ın diyor Kur'an kalekun genel fikri Bukhari çartar Kur'an kalekun mukunsa fikri muniyar kunnasa daraja Allah'na gamulan dullesati Allah'na muna daraja çemberini satıyor mukunsa kunnasa darajada Kur'an kalekun sulval fikri ma ben kabuçusar gamur daraja kummasa bir kunu sulval Allah'na jo daraja çemberini satıyor mukunsa Kur'an'da daraja bir sulval Ya Allah İdris aleyhissalatu vesselam diyor Yala huymur şefaat Huy minno şefaat mu zastupničstva khanesar Yala huy minno şefaat rohtar biganisa Kur'an tar Kur'an kalekisa insana mu Kur'an biganisa şefaat no Sünneten Allah naca sulal Mukun sen nimet bur Allah'na bullejun Ya Allah İdris aleyhissalatu vesselam diyor Yala huymur ibadat Yala qimur, yala khumur ibadat mu Kur'an kalesi insanlar. Kur'an kaledir. Yala khumur, yala qimur ibadatidir. İdris aleyhissalatu vesselam. Ya Rabbi İdris aleyhissalatu vesselam diyor. Yala khumur zi tutar, khumma zi tutar mu ilmu laklek hissata insanlar. İlmu gulakletar, ga ilmu dulusa, lo khusaza ga molan gudulle. Mu yala qimma khumaritar. Mukun sawa hadis busar Kur'an'ul haqqlo. Lakim bullessagu yala khumma qimaritar zitu. Lakim bullessagu tar i laklek hissagu tar Kur'an. Yala khumma yala qimari diyor İdris aleyhissalatu vesselam sulal. Mune tujla uçu hambulla nakisa Kur'an dalin yala khummi yala qimmi bikan şu juldane usulal.